ဓမ္မမိတ်ဆွေ သူတော်စင်အပေါင်းတို့၊ ဗုဒ္ဓတိဂုဏစာရ မဏ္ဍတော်မြတ်ကြီး Asanteyya, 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 appameyya, appameyya, appameyya. Ñāṇasampannattha bhagavato arahato sammāsambuddhassa paṭiccamahāpurisalakkhaṇānubhāvena atītānupassanaānubhāvena samaṇāraṭṭhiyānubhāvena sīlasamādhipaññānubhāvena maggaphalañāṇānubhāvena sabbaññutañāṇānubhāvena catuddisañāṇānubhāvena catuveṭesañāṇānubhāvena chasattayānañāṇānubhāvena chaḷabhiññāṇānubhāvena navalokuttaradhammānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena buddhaguṇānubhāvena dhammaguṇānubhāvena saṅghaguṇānubhāvena dīghāyuko mayhaṃ hotu. Sabbarogā vinassantu, dhammā saṅghā pasamesantu, sabbabhogā pavassantu, sabbakammāni samijjhantu. Anantā ñāṇena sammajjānānaṃ anantā sammāsambuddhānaṃ balena tejena ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā rukkhadakkhā ca mahiddhikā sabbe devā sabbe indā mahābrahmā amhehi rakkhantu sabbadā. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. အဖို့ တသိန်းထိုက်တန်သော နတ်ရှေ့ဂါထာတော်မြတ်ကြီး။ Sakkhiṃ devā mahārājā sabbe honti samāgamo, saraṇaṃ phalethi saṅghatthina sabbe bhūtaṅgamo. Sabbe eva samādahetha sabbehi kuvetha satthavā, sataṃ saddhammaviññāya seyyo hoti na pāpiyo. Jayanti ve rājā raṭṭha tusitā atho tiriyaṃpi, jayaṃ upādi satiṃ dhammo na jayaṃ upādi sāno huvesāpi bhūteyāti. Nabhañca tūye paṭhavī ca tūye vāyaṃ samuddaṃ sadā hūtūye tato huve tūyatayaṃ vadāni satiṃ dhammo asatiṃ rājā. Arahaṃ abhi antajayaṃ sukhataṃ amitāvirājaṃ lalitaṃ atulaṃ. Saraṇaṃ tibhuvanamaramakaṃ sukhataṃ saraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvādasañca sahassake pañcasatasahassāni namāmi sirasāmahaṃ. Appakā vālukā gaṅgā anantā nibbutā jinā, tesaṃ dhamme ca saṅghe ca ādarena namāmahaṃ. Namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave, anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Ciṇṇamani ratanāni buddhaṃ buddharatanānaṃ garaṃ garaṃ tisaraṇaṃ khippameva samijjhatu. Jināmani ratanāni, dhammadhammaratanānaṃ, karaṇāni taraṇā, khippameva samijjhatu. Jināmani ratanāni, saṅghasaṅgharatanānaṃ, karaṇāni taraṇā, khippameva samijjhatu. အလွန်တရာမှပဲ ဆုတောင်းပြည့်စေသော အနန္တသုခချမ်းသာကြီး ဂါထာတော်မြတ်ကြီး။ Buddho lokasamuppanno hitāya sabbapāṇinaṃ. Dhammo lokasamuppanno dukkhāya sabbapāṇinaṃ. Saṅgho lokasamuppanno puññāya sabbapāṇinaṃ. Buddhatejena arimanno buddho me rakkhatu niccaṃ. Dhammatejena mahālābho dhammo me rakkhatu sadā. Saṅghatejena mahālābho saṅgho me rakkhatu dine. Namo te buddha virajjho vippamutto disāpati samādapaṭipanno smiṃ tassa me saraṇaṃ bhavaṃ. Arahaṃ buddho buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Akāliko dhammo dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Supaṭipanno saṅgho saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddho sabbaññutañāṇo dhammo lokuttaro nava. Saṅgho maggaphalaṭṭho iccetaṃ ratanatayā. Tena saccena saṅgamo hotu me jayamaṅgalaṃ. ဓမ္မမိတ်ဆွေ သူတော်စင်အပေါင်းတို့၊ ဗုဒ္ဓတိဂုဏစာရမဏ္ဍိုင်တော်မြတ်ကြီး၊ အစိန္ဒယ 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 အပ္ပမေယ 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 ဉာဏသမ္ပနဿ ဘဂဝတော အရဟတော သမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓဿ ပတ္တိန္ဒမဟာပုရိသလက္ခဏာနုဘာဝေန အတိတာနုပဿနာနုဘာဝေန သဝနရန္တိယာနုဘာဝေန သီလသမာဓိပညာနုဘာဝေန မဂ္ဂဖလဉာဏနုဘာဝေန သဗ္ဗညုတဉာဏနုဘာဝေန စတုသစ္စာဉာဏနုဘာဝေန စတုဝေသာရိစဉာဏနုဘာဝေန သအာသတယနဉာဏနုဘာဝေန သရဘိနဉာဏနုဘာဝေန နဝလောကုတ္တရဓမ္မာနုဘာဝေန စတုရာတိတိသတ္တိဓမ္မခန္ဓာနုဘာဝေန ဗုဒ္ဓဂုဏာနုဘာဝေန ဓမ္မဂုဏာနုဘာဝေန သံဃဂုဏာနုဘာဝေန ဒီဃာယုကော မဟျံ ဟောတု သဗ္ဗရောဂါ ဝိနဿန္တု ဓမ္မာ သံဃာ ပါ သမဉ္ဇန္တု သဗ္ဗဘោဂါ ပဝတ်္တန္တု သဗ္ဗကမ္မာနိ သမဉ္ဇန္တု အနန္တဉာဏေန သမ္မာသန္တာနံ အနန္တသမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓါနံ ဗလေန တေဇေန အာဂသတ္တာ စ ဘုမ္မတာ ရုက္ခတာ စ မဟိန္ဒိကာ သဗ္ဗေဒေဝော သဗ္ဗေ ဣန္ဒာ မဟာဗြဟ္မာ အမေဟိ ရက္ခန္တု သဗ္ဗဒါ။ Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo, Anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokatthāti. အဖိုး 1 သိန်း ထိုက်တန်သော နတ်ရှေ့ဂါထာတော်မြတ်ကြီး။ Saṅghehi devā mahārājā sabbe honti samāgamo, dānaṃ phāleti saṅghatthīnaṃ sabbe bhūsaṅgamo. Sabbe heva samādiṭṭhā sabbe kuveṭṭhā satthavā satthaṃ saddhammaviññāya seyyo hoti na bhāviyo. Jayanti viraja rathā tusitā dosariyampi jayaṃ patiṭṭhāsi dhammo na jayaṃ patiṭṭhāno bhavissanti bhūteyāti. Nabhañca tūye paṭhavissa tūye pāya samuddatta sadā hotu ye tato hotu ya tesaṃ vadāni tiriṃsa dhammo attariṃsa rājā. Arahaṃ abhiyantajaya sukhataṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ. Saraṇaṃ tibhuvanasamaramakaṃ sukhataṃ saraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvādasañca sahassake pañcasatasahassāni namāmi sirasāmahaṃ. Appakā vālukā gaṅgā nadā nibbutā jinā tesaṃ dhammeca saṅgheca ādarena namāmahaṃ. Namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Jinnāmani ratanāni buddhaṃ buddharatanānaṃ garaṃ garanti saraṇaṃ khippameva samijjhatu. Jinnāmani ratanāni dhammaṃ dhammaratanānaṃ garaṃ garanti saraṇaṃ khippameva samijjhatu. Jinnāmani ratanāni saṅghaṃ saṅgharatanānaṃ garaṃ garanti saraṇaṃ khippameva samijjhatu. အလွန်တရာမှပဲ ဆုတောင်းပြည့်စေသော အနန္တသုခချမ်းသာကြီး ဂါထာတော်မြတ်ကြီး။ Buddho lokasamuppanno hitāya sabbapāṇinaṃ. Dhammo lokasamuppanno dukkhāya sabbapāṇinaṃ. Saṅgho lokasamuppanno puññāya sabbapāṇinaṃ. Buddhatejena arimanto buddho me rakkhantu niccaṃ. Dhammatejena mahālābho dhammo me rakkhantu sadā. Saṅghatejena mahālābho saṅgho me rakkhantu dine. Namo te buddha virajjho vippamutto tisappatti samādapaṭipanno sami tassa me saraṇaṃ bhavaṃ. Arahaṃ buddho buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Akāliko dhammo dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Supaṭipanno saṅgho saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddho sabbaññutañāṇo dhammo lokuttaro nava. Saṅgho maggaphalaṭṭho iccetaṃ ratanatthayaṃ. Tena saccena saṅgamo hotu me jayamaṅgalaṃ. ဓမ္မမိတ်ဆွေ သူတော်စင်အပေါင်းတို့ ဗုဒ္ဓတိဂုဏစာရမဏ္ဍတော်မြတ်ကြီး အာစိန္ဒေယ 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 အပ္ပမေယ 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 ညာဏသမ္ပနဿ ဘဂဝတော အရဟတော သမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓဿ ပဋိစ္စ မဟာပုရိသလက္ခဏာနုဘာဝေန အတိတနုပစ္စနာနုဘာဝေန သဝနရတိယာနုဘာဝေန သီလသမာဓိပညာနုဘာဝေန မဂ္ဂဖလညာဏနုဘာဝေန သဗ္ဗညုတညာဏနုဘာဝေန စတုသစ္စာညာဏနုဘာဝေန စတုဝေသရိစ္ဆညာဏနုဘာဝေန သအာသတယနညာဏနုဘာဝေန သရဘိနညာဏနုဘာဝေန နဝလောကုတ္တရဓမ္မာနုဘာဝေန စတုရာတိတိသတ္တနိဓမ္မခန္ဓာနုဘာဝေန ဗ Buddhaguṇānubhāvena, dhammaguṇānubhāvena, saṅghaguṇānubhāvena, dīghāyuko mayhaṃ hotu. Sabbarogā vinassantu, saṅghaṃ paṭisamijjhantu. Sabbabhogā pavassantu, sabbakammāni samijjhantu. Anantā ñātīnaṃ sammajānānaṃ, anantā sammāsambuddhānaṃ, balena tejena ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā rukkhadakkhā ca mahiddhikā, sabbe devā sabbe indā mahābrahmā amhe rakkhantu sabbadā. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. အဖိုး 100,000 ထိုက်တန်သော နတ်ရှင်ဂါထာတော်မြတ်ကြီး။ Sakkhiṃ devamāraññā sabbe honti samāgamo, saraṇaṃ phalethi saṅghanti nasmiṃ bhūtaṅgamo. Sabbe va samādiṭṭhā sabbe kumbheṭṭhā satthavā, sataṃ saddhammaviññāya seyyo hoti na pāpiyo. Jayanti ve rājā raṭṭhā tusitā dositiyampi, jayaṃ upādi saññassa dhammo, na jayaṃ upādi sāno huvessāmi bhūyati. Nabhañca tūye paṭhavī ca tūye vāyaṃ samuddassā sadā hutuye, tato ve tūyatayaṃ vadati saññassa dhammo asaññassa rājā. Arahaṃ abhihaṭṭhajayaṃ sukhataṃ amitāvirajaṃ lalitaṃ atulaṃ, saraṇaṃ tribhuvanasamaramakaṃ sukhataṃ saraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvādasañca sahassake pañcasatasahassāni namāmi sirasāmahaṃ. Appakā vālukā gaṅgā nadā nibbutā jinā, tesaṃ dhamme ca saṅghe ca ādarena namāmahaṃ. Namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave, anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Jināmani ratanāni buddhaṃ buddharatanānaṃ garaṃ garaṃ tisaraṇaṃ khippameva samijjhatu. Jināmani ratanāni dhammaṃ dhammaratanānaṃ garaṃ garaṃ tisaraṇaṃ khippameva samijjhatu. Jināmani ratanāni saṅghaṃ saṅgharatanānaṃ garaṃ garaṃ tisaraṇaṃ khippameva samijjhatu. အလွန်တရာမှပဲ ဆုတောင်းပြည့်စုံသော အနန္တသုခချမ်းသာကြီး ဂါထာတော်မြတ်ကြီး။ Buddho lokasamuppanno hitāya sabbapāṇinaṃ. Dhammo lokasamuppanno sukhāya sabbapāṇinaṃ. Saṅgho lokasamuppanno puññāya sabbapāṇinaṃ. Buddhatejena arimanto buddho me rakkhantu niccaṃ. Dhammatejena mahālābho dhammo me rakkhantu sadā. Saṅghatejena mahālābho saṅgho me rakkhantu dine. Namo te buddha virajjho vippamutto tisappatti sammāsamādhipattippanno sami tassa me saraṇaṃ bhava. Arahaṃ buddho buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Akāliko dhammo dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Supaṭipanno saṅgho saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddho sabbaññutañāṇo dhammo lokuttaro nava. Saṅgho maggaphalaṭṭho iccetaṃ ratanattayaṃ. Tena saccena saṅgamo hotu me jayamaṅgalaṃ. ဓမ္မမိတ်ဆွေ သူတော်စင်အပေါင်းတို့၊ ဗုဒ္ဓတိဂုဏစာရမဏ္ဍိုင်တော်မြတ်ကြီး အာစိန္ဒေယျ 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 အပ္ပမေယျ အပ္ပမေယျ အပ္ပမေယျ။ ဉာဏသမ္ပနဿ ဘဂဝတော အရဟတော သမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓဿ ပဋိသမဟာပုရိသလက္ခဏာနုဘာဝေန အတိတာနုပဿနာနုဘာဝေန သဝနာရတိယာနုဘာဝေန သီလသမာဓိပညာနုဘာဝေန မဂ္ဂဖလဉာဏနုဘာဝေန သဗ္ဗညုတဉာဏနုဘာဝေန စတုသစ္စာဉာဏနုဘာဝေန စတုဝေသာရိစ္ဆဉာဏနုဘာဝေန သအာသတယနဉာဏနုဘာဝေန သရမိနဉာဏနုဘာဝေန နဝလောကုတ္တရဓမ္မာနုဘာဝေန စတုရာတိသတနိဓမ္မခန္ဓာနုဘာဝေန ဗုဒ္ဓဂုဏနုဘာဝေန ဓမ္မဂုဏနုဘာဝေန သံဃဂုဏနုဘာဝေန ဒီဃာယုကော မဟျံ ဟောတု။ သဗ္ဗရောဂါဝိနဿန္တု ဓမ္မာသံဃာ ပသမေသန္တု သဗ္ဗဘោဂါ ပဝတ္တန္တု သဗ္ဗကမ္မာနိ သမေသန္တု အနန္တဉာဏေန သမ္မာဒါနနံ အနန္တသမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓါနံ ဗလေန တေဇေန အာဂသတ္ထာ သ ဗုမ္မတရုက္ခဒသ မဟိန္ဒိကာ သဗ္ဗေဒေဝော သဗ္ဗေ ဣန္ဒာ မဟာဗြဟ္မာ အမေဟိ ရက္ခန္တု သဗ္ဗဒါ။ Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. အဖိုးတသိန်းထိုက်တန်သော နတ်ရှင်ဂါထာတော်မြတ်ကြီး။ Sakkhiṃ devamāraññā sabbe honti samāgamo, saraṇaṃ phalethi saṅghatthina sabbe bhūtasaṅgamo. Sabbe va samādiṭṭhā sabbe kuveṭṭhā saddhammaṃ sataṃ saddhammaṃ viññāya seyyo hoti na bhāviyo. Jayanti ve rājā raṭṭhā tusitā dositiyampi jayaṃupatti sadesā dhammo na jayaṃupatti sā no bhavissāmi bhaveyyāti. Nabhañca tūye paṭhavissa tūye pāyaṃ samuddassā sadā hotu ye tato ve tūyatayā vadāni sadesā dhammo asadesā rājā. Arahaṃ abhi antajeyaṃ sukhataṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ saraṇaṃ tribhuvanasamaramakaṃ sukhataṃ saraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvādasasatake tisaṅkhānāni namāmi tiyātamahaṃ. Appakāvaḷukakīṅkānāṭṭhanibbutavajinā tisaddhammañca saṅghañca ādarena namāmahaṃ. Namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Jināmani ratanāni buddhaṃ buddharatanānaṃ garaṃ saraṇaṃ khippameva samijjhatu. Jināmani ratanāni dhammaṃ dhammaratanānaṃ garaṃ saraṇaṃ khippameva samijjhatu. Jināmani ratanāni saṅghaṃ saṅgharatanānaṃ garaṃ saraṇaṃ khippameva samijjhatu. အလွန်တရာမှပဲ ဆုတောင်းပြည့်စုံသော အနန္တသုခချမ်းသာကြီး ဂါထာတော်မြတ်ကြီး။ Buddho lokasamuppanno hitāya sabbapāṇinaṃ. Dhammo lokasamuppanno dukkhāya sabbapāṇinaṃ. Saṅgho lokasamuppanno puññāya sabbapāṇinaṃ. Buddhatejena arimanto buddho me rakkhantu niccaṃ. Dhammatejena mahālābho dhammo me rakkhantu sadā. Saṅghatejena mahālābho saṅgho me rakkhantu dine. Namo te buddha virajjho vippamutto tisappatti samādapaṭipanno sami tassa me saraṇaṃ bhavaṃ. Arahaṃ buddho buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Akāliko dhammo dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Supaṭipanno saṅgho saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddho sabbaññutañāṇo dhammo lokuttaro nava. Saṅgho maggaphalaṭṭho iccetaṃ ratanattayaṃ. Tena saccena saṅgamo hotu me jayamaṅgalaṃ. ဓမ္မမိတ်ဆွေ သူတော်စင်အပေါင်းတို့၊ ဗုဒ္ဓတိဂုဏစာရမဏ္ဍိုင်တော်မြတ်ကြီး အာဃိန္ဒြေယ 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 အပ္ပမေယ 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 ဉာဏသမ္ပနဿ ဘဂဝတော အရဟတော သမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓဿ ပဋိက္ခမဟာပုရိသလက္ခဏာနုဘာဝေန အတိတနုပဿနာနုဘာဝေန သဝနရန္တိယနုဘာဝေန သီလသမာဓိပညာနုဘာဝေန မဂ္ဂဖလဉာဏနုဘာဝေန သဗ္ဗညုတဉာဏနုဘာဝေန စတုသစ္စာဉာဏနုဘာဝေန စတုဝေသာရိသဉာဏနုဘာဝေန သအာသတယနဉာဏနုဘာဝေန သရမိနဉာဏနုဘာဝေန နဝလောကုတ္တရဓမ္မာနုဘာဝေန စတုရာတိတိသတနိဓမ္မခန္ဓာနုဘာဝေန ဗုဒ္ဓဂုဏနုဘာဝေန ဓမ္မဂုဏနုဘာဝေန သံဃဂုဏနုဘာဝေန ဒီဃာယုကော မဟျံ ဟောတု။ သဗ္ဗရောဂါဝိနဿန္တု ဓမ္မာသံဃာ ပသမစ္စန္တု သဗ္ဗဘោဂါ ပဝတ်န္တု သဗ္ဗကမ္မာနိ သမစ္စန္တု အနန္တဉာဏေန သမ္မာဒါနနံ အနန္တသမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓါနံ ဗလေန တေဇေန အာဂသတ္ထာ စ ဘုမ္မတာ ရုက္ခဒဿ မဟိန္ဒိကာ သဗ္ဗေဒေဝော သဗ္ဗေဣန္ဒာ မဟာဗြဟ္မာ အမေဟိ ရက္ခန္တု သဗ္ဗဒါ။ Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. အဖိုး 100,000 ထိုက်တန်သော နတ်ရှေ့ဂါထာတော်မြတ်ကြီး။ Sakkhiṃ devamāharājā sabbe honti samāgamo, saraṇaṃ phalethi saṅghanti nātha me bahusāgamo. Sabbe heva samādahetha sabbe kuvetha saddhammaṃ, sataṃ saddhammaviññāya seyyo hoti na pāpiyo. Jayanti virajaratha tusitā dosiriyaṃpi jayaṃupatti siriṃsā dhammo na jayaṃupatti sā no bhavissāmi bhave jayanti. Nabhañca tūye paṭhavī ca tūye vāyaṃ samuddassā sadā hotu ye tato bhavetu yā devaṃ vadati siriṃsā dhammo asiriṃsā rājā. Arahaṃ abhihaṭṭhaṃ jayaṃ sukhataṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ. Saraṇaṃ tibhuvanamaramakaṃ sukhataṃ saraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvādasañca sahassake pañcasatasahassāni namāmi sirasāmahaṃ. Appakāvarukaṅkhaṇānantānibbutā jinā tesaṃ dhamme ca saṅghe ca ādarena namāmahaṃ. Namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Ciṇṇamani ratanāni buddhaṃ buddharatanānaṃ gaṇagaṇa tisaraṇaṃ khippameva samijjhatu. Ciṇṇamani ratanāni dhammaṃ dhammaratanānaṃ gaṇagaṇa tisaraṇaṃ khippameva samijjhatu. Ciṇṇamani ratanāni saṅghaṃ saṅgharatanānaṃ gaṇagaṇa tisaraṇaṃ khippameva samijjhatu. အလွန်တရာမှပဲ ဆုတောင်းပြည့်စုံသော အနန္တသုခချမ်းသာကြီး ဂါထာတော်မြတ်ကြီး။ Buddho lokasamuppanno hitāya sabbapāṇinaṃ. Dhammo lokasamuppanno sukhāya sabbapāṇinaṃ. Saṅgho lokasamuppanno puññāya sabbapāṇinaṃ. Buddhatejena arimanto buddho me rakkhantu niccaṃ. Dhammatejena mahālābho dhammo me rakkhantu sadā. Saṅghatejena mahālābho saṅgho me rakkhantu dine. Namo te buddha virado vippamutto tisappatti sammāpaṭipanno sami tassa me saraṇaṃ bhavaṃ. Arahaṃ buddho buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Akāliko dhammo dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Supaṭipanno saṅgho saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddho sabbaññutañāṇo dhammo lokuttaro nava. Saṅgho maggaphalaṭṭho iccetaṃ ratanattayaṃ. Tena saccena saṅgamo hotu me jayamaṅgalaṃ. ဓမ္မမိတ်ဆွေ သူတော်စင်အပေါင်းတို့၊ ဗုဒ္ဓတိဂုဏစာရမဏ္ဍိုင်တော်မြတ်ကြီး အာစိန္ဒေယ၊ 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 အပ္ပမေယ၊ အပ္ပမေယ၊ အပ္ပမေယ။ Ñāṇasamputtassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa paṭiccamahāpurisalakkhaṇānubhāvena atītānupassanānubhāvena samaṇāraddhiyānubhāvena sīlasamādhipaññānubhāvena maggaphalānañāṇānubhāvena sabbaññutañāṇānubhāvena catuddisañāṇānubhāvena catuveṭṭhārisañāṇānubhāvena chasatthañāṇānubhāvena chaḷabhiññāṇānubhāvena navalokuttaradhammānubhāvena caturāsītisahassi dhammakkhandhānubhāvena buddhaguṇānubhāvena dhammaguṇānubhāvena saṅghaguṇānubhāvena dīghāyuko mayhaṃ hotu. Sabbarogā vinassantu, dhammasaṅghā pasamessantu, sabbabhogā pavassantu, sabbakammāni samijjhantu. Anantā ñāṇena sammajjanaṃ, anantā sammāsambuddhānaṃ, balena tejena ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā rukkhadakkhā ca mahiddhikā, sabbe devā sabbe indā mahābrahmā amhehi rakkhantu sabbadā. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. အဖိုး 1 သိန်း ထိုက်တန်သော နတ်ရှေးဂါထာတော်မြတ်ကြီး။ Saṅghehi devā mahārājā sabbe honti samāgamo, saraṇaṃ phāleti saṅghanti, nāsāmi bahusangamo. Sabbe heva samādahetha sabbe kuvetha saddhammaṃ sataṃ saddhammaṃ viññāya seyyo hoti na pāpiyo. Jayanti viraja raṭṭhā tusitā dositiyampi jayaṃupatti satiṃsa dhammo na jayaṃupatti sāno havesāmi bhūyati. Nabhañca tūye paṭhavissa tūye pāyaṃ samuddassā sadā hotu ye tato have tūyatayā vadati satiṃsa dhammo asatiṃsa rājā. Arahaṃ abhi antajayaṃ sukhataṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ saraṇaṃ tibhuvanamaramakaṃ sukhataṃ saraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvādasañca sahassake pañcasatasahassāni namāmi sirasāmahaṃ. Appakāvarukaṅkānantānibbutā jinā tesaṃ dhamme ca saṅghe ca ādarena namāmahaṃ. Namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Jināmani ratanāni buddhaṃ buddharatanānaṃ garaṃ garaṃ tisaraṇaṃ khippameva samijjhatu. Jināmani ratanāni dhammaṃ dhammaratanānaṃ garaṃ garaṃ tisaraṇaṃ khippameva samijjhatu. Jināmani ratanāni saṅghaṃ saṅgharatanānaṃ garaṃ garaṃ tisaraṇaṃ khippameva samijjhatu. အလိုတရားမှပဲ ဆုတောင်းပြည့်စေသော အနန္တသုခချမ်းသာကြီး ဂါထာတော်မြတ်ကြီး။ Buddho lokasamuppanno hitāya sabbapāṇinaṃ. Dhammo loke samuppanno dukkhāya sabbapāṇinaṃ, saṅgho loke samuppanno puññāya sabbapāṇinaṃ. Buddhatejena arimanto buddho me rakkhantu niccaṃ. Dhammatejena mahālābho dhammo me rakkhantu sadā. Saṅghatejena mahālābho saṅgho me rakkhantu dine. Namo te buddha virāja vippamutto disāpati sammāpaṭipanno samiṃ tassa me saraṇaṃ bhavaṃ. Arahaṃ buddho buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Akāliko dhammo dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Supaṭipanno saṅgho saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddho sabbaññutañāṇo dhammo lokuttaro nava. Saṅgho maggaphalaṭṭho iccetaṃ ratanattayaṃ. Tena saccena saṅgamo hotu me jayamaṅgalaṃ. ဓမ္မမိတ်ဆွေ သူတော်စင်အပေါင်းတို့၊ ဗုဒ္ဓတည် ဂုဏစာရမဏ္ဍိုင်တော်မြတ်ကြီး အစိန္ဒေယ၊ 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 အပ္ပမေယ၊ အပ္ပမေယ၊ အပ္ပမေယ။ Ñāṇasampannassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa paṭisallānubhāvena atītānupassanānubhāvena savanārattiyānubhāvena sīlasamādhipaññānubhāvena maggaphalānañāṇānubhāvena sabbaññutañāṇānubhāvena catuddisāñāṇānubhāvena catuvesārajjañāṇānubhāvena chasattayanañāṇānubhāvena chaḷabhiññāṇānubhāvena navalokuttaradhammānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena buddhaguṇānubhāvena dhammaguṇānubhāvena saṅghaguṇānubhāvena dīghāyuko mayhaṃ hotu. Sabbarogā vinassantu, dhammā saṅghā ca samijjhantu, sabbabhogā pavaḍḍhantu, sabbakammaṃ samijjhantu, anantā ñāṇina sammādhānānaṃ anantasammāsambuddhānaṃ balena tejena ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā rukkhadakkhā ca mahiddhikā sabbe devā sabbe indā mahābrahmā amhehi rakkhantu sabbadā. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. အဖိုး 1 သိန်း ထိုက်တန်သော နတ်ရှေးဂါထာတော်မြတ်ကြီး။ Sakkhiṃ devamahārājā sabbe honti samāgamo, saraṇaṃ phalethi saṅghatthīnaṃ sāmi bhūsaṅgamo. Sabbe va samādahetha sabbe kuvetha saddhammaṃ sataṃ saddhammaṃ viññāya seyyo hoti na pāpiyo. Jayanti virajā tathā tusitā dutiyampi jayaṃ patti tatiṃsa dhammo na jayaṃ patti taṃ no vetabhivediyāti. Nabhañca dūre paṭhavissa dūre pāyaṃ sambuddhassa tadā hudūre tato have dūyadayaṃ vadāni tatiṃsa dhammo attatiṃsa rājā. Arahaṃ antajayaṃ duggataṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ saraṇaṃ tibhuvanamaraṃ duggataṃ saraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Taṃ buddhe dvātiṃsa dvādasaṃsa dasake tiṃsa sahassāni namāmi sirasāmahaṃ. Appakāvarukakiṅkaṇatānibbutavajinā tesaṃ dhammissa saṅghassa ādarena namāmahaṃ. Namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Ciṇṇamani ratanāni buddhaṃ buddharatanānaṃ garaṃ tisaraṇaṃ khippameva samijjhatu. Ciṇṇamani ratanāni dhammaṃ dhammaratanānaṃ garaṃ tisaraṇaṃ khippameva samijjhatu. Ciṇṇamani ratanāni saṅghaṃ saṅgharatanānaṃ garaṃ tisaraṇaṃ khippameva samijjhatu. အလို တရားမှပဲ ဆုတောင်းပေးစေသော အနန္တသုခချမ်းသာကြီး ဂါထာတော်မြတ်ကြီး။ Buddho lokasamuppanno hitāya sabbapāṇinaṃ. Dhammo lokasamuppanno dukkhāya sabbapāṇinaṃ. Saṅgho lokasamuppanno puññāya sabbapāṇinaṃ. Buddhatejena arimanno buddho me rakkhatu niccaṃ. Dhammatejena mahālābho dhammo me rakkhatu sadā. Saṅghatejena mahālābho saṅgho me rakkhatu dine. Namo te buddha virajjho vippamutto disāpatti sammāsambuddhippanno sami tassa me saraṇaṃ bhavaṃ. Arahaṃ buddho buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Akāliko dhammo dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Supaṭipanno saṅgho saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddho sabbaññutañāṇo dhammo lokuttaro nava. Saṅgho maggaphalaṭṭho iccetaṃ ratanattayaṃ. Tena saccena saṅgamo hotu me jayamaṅgalaṃ. ဓမ္မမိတ်ဆွေ သူတော်စင်အပေါင်းတို့၊ ဗုဒ္ဓတိဂုဏစာရမဏ္ဍတော်မြတ်ကြီး အစိန္ဒေယ၊ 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 အပ္ပမေယ၊ အပ္ပမေယ၊ အပ္ပမေယ။ Ñāṇasampuṇṇassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa paṭisallānubhāvena atītānubyañjanānubhāvena samaṇāraṭṭhiyānubhāvena sīlasamādhipaññānubhāvena maggaphalānañāṇānubhāvena sabbaññutañāṇānubhāvena catuddisāñāṇānubhāvena catuvesārajjañāṇānubhāvena chasattayānañāṇānubhāvena chaḷabhiññāṇānubhāvena navalokuttaradhammānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena buddhaguṇānubhāvena dhammaguṇānubhāvena saṅghaguṇānubhāvena dīghāyuko mayhaṃ hotu. Sabbarogā vinassantu, dhammā saṅghā ca samijjhantu. Sabbabhogā pavassantu, sabbakamāni samijjhantu. Anantañāṇena sammajjānānaṃ Sattassa bhummaṭṭhā dukkaṭassa mahiddhikā. Sabbe devā sabbe indā mahābrahmā amhehi rakkhantu sabbadā. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. အဖိုး 1 သိန်း ထိုက်တန်သော နတ်ရှေးဂါထာတော်မြတ်ကြီး။ Saṅghehi devā mahārājā sabbe honti samāgamo, saraṇaṃ phāleti saṅghatthina sabbe bhūtasaṅgamo. Sabbe eva samādahetha sabbe kumetha saddhammaṃ sataṃ saddhammaviññāya seyyo hoti na pāpiyo. Jayanti ve rājaraṭṭhā tusitā atho siriyampi jayaṃ upādi satiṃsādhammo na jayaṃ upādi sāno havesāpi bhūtiyāti. Nabhañca tūye paṭhavissa tūye vāyaṃ samuddassā sadā hūtūye tato have tūyatayaṃ vadāni satiṃsādhammo asatiṃsa rājā. Arahaṃ abhi antajayaṃ sukhataṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ saraṇaṃ tribhuvanasamaramakaṃ sukhataṃ saraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvādasañca sahassake pañcasatasahassāni namāmi sirasāmahaṃ. Abbhakkhāvalūkageṅgānattānibbutavajinā tesaṃ dhamme ca saṅghe ca ādarena namāmahaṃ. Namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Ciṇṇamaṇi yaraṇāni buddhaṃ buddhayaraṇānaṃ karaṃ karaṃ tisaraṇaṃ khippameva samijjhatu. Ciṇṇamaṇi yaraṇāni dhammaṃ dhammayaraṇānaṃ karaṃ karaṃ tisaraṇaṃ khippameva samijjhatu. Ciṇṇamaṇi yaraṇāni saṅghaṃ saṅghayaraṇānaṃ karaṃ karaṃ tisaraṇaṃ khippameva samijjhatu. အလို တရားမှပဲ ဆုတောင်းပြည့်စေသော အနန္တသုခချမ်းသာကြီး ဂါထာတော်မြတ်ကြီး။ Buddho lokasamuppanno hitāya sabbapāṇinaṃ. Dhammo lokasamuppanno sukhāya sabbapāṇinaṃ. Saṅgho lokasamuppanno puññāya sabbapāṇinaṃ. Buddhatejena arimanno buddho me rakkhatu niccaṃ. Dhammatejena mahālābho dhammo me rakkhatu sadā. Saṅghatejena mahālābho saṅgho me rakkhatu dine. Namo te buddha virajjho vippamutto disāpatti samādapaṭipanno samiṃ tassa me saraṇaṃ bhavaṃ. Arahaṃ buddho buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Akāliko dhammo dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Supaṭipanno saṅgho saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddho sabbaññutañāṇo dhammo lokuttaro nava. Saṅgho maggaphalaṇo iccetaṃ ratanattayaṃ. Tena saccena saṅgamo hotu me jayamaṅgalaṃ.